Heddiw, dydd Mawrth, 7 Rhagfyr, yw Diwrnod Hawliau y Iaith Gymraeg. Diwrnod i ni godi ymwybyddiaeth o'r hawliau sydd gennych chi i ddefnyddio'r Gymraeg ac i hyrwyddo ein gwasanaethau. Rydyn ni'n gweithio i Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru, sefydliad sy'n helpu bobl i werthfawrogi a mwynhau treftadaeth Cymru. Mae gennym drydydd casgliad Cenedlaethol Cymru, Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru. Mae'r archif fendigedig yma yn cadw gwybodaeth am archeoleg ac adeiladau Cymru o'r amseroedd cynharaf hyd heddiw. So, Marisa ydw i. Mynd i ddechrau off ofyn cwpl o cwestiynau. So, pwy wyt ti? Be yw dy swydd a be mae hynny'n olygu? Hi Marisa, Rodri fi a dwi'n gweithio i tîm ymweliadau a llyfrgell y Comisiwn. Mae hyn yn golygu bod fi a'r tîm yn ymateb i unrhyw ymweliadau sy'n cael ei dderbyn gan y Comisiwn, gan aelodau'r cyhoedd, myfyrwyr, llywodraeth ac yn y blaen, ac yn ateb reina gan defnyddio'r adnoddau yr archif, yr adnoddau ar-lein a'r llyfrgell wrth gwrs. Fab, diolch Rodri. Marisa ydw i, fel ddwedes i, dwi'n gweithio fel cynorthwyydd ymgysylltu â'r cyhoedd. Felly, rhan o fy swydd yw sgwennu posts ar gyfer ein cyfryngau cymdeithasol, cydlynu sgyrsiau a darlithau i'r cynulleidfaoedd allanol ni. Dwi'n delio hefyd efo archebion llyfrau ac ymoliadau, a rwy'n mynd allan i ddigwyddiadau allanol i gymdeithasu efo'n cynulleidfa, cwsmeriaid, mewn llefydd fel yr Eisteddfod a'r Sioe Frenhinol.